Fa malo atu le soifua malo le ona. Ano fo ile langi mama tatu tunu. Ya ole nei taia ya ole a si o tatu waba ai atu le. Tatala no atu le malo le ke wiso. Pe ona watu le fisili. O fio ye le malo ke wiso. La fa malo na matu le malo ke wiso. Le malo ke wiso. Le o ye tatou te tamili nei. Wa fio Yesu le langi. O mai Yesu. O te fio le langi. Ai awina mai longa nganga pa ia. Tamili nei le o ye tatou. Le anganga le o ye tatou. O le anganga o le poto. Le anganga pa ia le ngā o le tua po Yesu le ngā. O le pokola. O le malone na o le tua. Le o ye kako kani ngai. Le o ye le no langi. Temi nei o le no langi. O le kontro uma le poko le no langi. O le poto. O Yesu le poto. Se uma kako aku ye tusi. O le poto lea. Le poto lea na whaavai e le atua le no langi le amatanga. Nai fai mai tala na tusi pa ia. Tusi lea whata oto. Na o iai. Ai le whaavai ina le no langi. O le poko le ngā. Nō kai whai kau waku le kusi lea whata oto. Whata oto e vadu. Whai kau a koe maka upu ngai watu. Whamanu la mai tatu mta upu. Whai singa ora whai kau a koe. Mta upu e vadu o whai upu se fulu e a makai. Ia o tau tadia la ua o watu. Ai aua i le a rio ma ia tadia le poto sili. I le auro e au pito le lei. Wa sili ona le lei le poto i pe nina. Ma mea whaafia umalava e le tusa ma ia. O au o le poto. Ma te mau ma le wha au tauta. O te mau a fo i le poto i ma fau. O le matau i le alii o le ino le i le leanga. O le wha mawalunga ma le loto fefete. Ma le amio leanga, ma le ngutu wha pio pio. O te ino iai. O ia te au le ma fau ma le poto. O au nei le ata mai. O ia te au le ma losi. O au e tupu ai tupu. E pule tonu ai fo ia rii. O au e rii ai a rii sili. Ma rii. O whamasina uma o le lalolangi. O te alofa atu ia te i lātou o e alofa mai ia te au. O e sa ili mai fo ia te au lātou te mau au. Le poko. O loo ia te au le o loa ma le mamaru. O le o loa anangata ma le ami o tonu. O la ufua e siri ona le leilea i le auro. O le auro le lei lava. O mea fo ia tupu mai ia te au. Sili ona le lei ia i le Rio City. O te tawani i le ala o le ami o tonu i manga ala o le whamasinonga. Ina ia o avatua le oloa i e ua lofa i a tau. Ia whai mo i la tau. O te whaatu muina fo i mea e te wai o la tau oa. Wai upo nufu lua. O le li e ona lava au. O le poko le tautala. O le amatanga o lona ala. E mua i ana ngaluenga uma. Na wha uma ina au mai le. Na wha au uina au mai le vavau. Mai le amatanga.
a o le iai se lalolangi. Na whanau au, a o le iai ni mea loloto, a o le ai foi ni puna o puna e tele, mai iai le vai. Sa whanau au a o le i whaawaina maunga, e le ai foi ni mauna iti, a o le ai fo, a o le i whaia e ia le lau le ele mare vau, mare tumutumu o le efu o le lalolangi. A o whaatuma wina e ia le langi na o iai, ina ia o tausi na ina o tusi whaataali o lio e ia i lunga o le whonga tai. A o wha mawina e ia o ao i lunga. A o wha mawina e ia o puna o le moana. A o tōwhia e ia le tua oi o le sami. Ia le sopo ia e lona sua sami lona matawhanga. A o tusia e ia wha vai o le lalolani. Na o iai ma ia. O a ua tufunga na o. Na whai fo ia umo na fia i le aso ma le aso. Sa o oli i ona luma i aso umalava. Sa o oli i mea e mau wai tangata i lona lalolani. O lo fia fo i sai le whanau o tangata. O le nei le whanau e. Whanongo mai i a te au. Amu ia lava i la tau o e tausi i o wala. I o tau whanongo i mea e awa o atu. I o tau popoto ai. Au a foi le te ena. Amu ia tangata au whanongo mai i a te. O loo matala. I o pui i le aso ma le aso. O loo leo i pou o au whaitutoa. Au a o le ua maua. Ua maua e ia le ola. E maua foi e ia le alofa mai le ali. A o lea ngasala mai ia tea ua whaasau noa e ia lona lava ola. Atua uma o e ino i a tea. Ua lato mana nao i le oti. Ia o le kago kusi fai kaunanga. Wha malamla mai le malo ke miso. Na wha vaila e le atua le lalolangi le poto. Le poto lea. Le o fai mai i e su. Fai upona sulu o fai mai su o au o le poto. O au foi e ali i ai ali sili. E ngai fai ka upuna fai kau ngai. O au foi e tupu ai tupu uma. Le alai i ai le lalolangi le temile nei. O lai tai e le poto i atu nuu uma te tasi o le lalolangi. Ma le lalolangi atoa. O lai tai e le poto. I atu nuu tai tasi ma malo tai tasi. O lai wha vai e le poto. O lai tai e le tangata poto. E le kai ia se vale se akungu. O le tangata poto. O le poto le na. O le poto mai le atua. Le poto le wha vai e le wha vai e le lalolangi a koa. Le wha vai e ma tunu uma ma lo te tasi. Pe o le malo le Samoa le wha vai le poto. O te malo le wha ia le lalolangi o le tunu. Le tai ai te malo poto. O ai, o le malo le tula epa. Le ka ia le malo. O le ta malo nga. Ngonga mawanga le poko. Le anga whai mai tala tuspa i o maisu o e sa ili mua le malo le tua. Le ale malo, le poko, malo lea, o le poto. Le lenga su e tu le epa maua le ka malo, kofi mai loe le tua le ka malo la. Nga ka ia le tunu, le nga o ia la ia le poto. E le mawhai e se vale ka ia se malo. O le tangata poto, nga te ia le malo, o le poko la. O Yesu o le poko, o le malonga o le tuanga mai le langi. Lea wha mai Yesu e le mai le langi songa malo. E lea mai se langi se kangaka se poko. E lea se poko e sa uma se kangaka, o le poko o le mea mai le tua. Lea whai e le tua le langi le makanga. Wha vai e le tua le langi le makanga le poto. Poto le ngā. Lea na alu Yesu le langi e wha mai le au na mai le nganga o le tua. Le nganga le ngā o le poto.
le ua maua nei e tātou le taimili nei. Le ua kontro umma ia le lalolangi a koa ma malo te tasi. Le malo lana ngā. Whaiatu la sa ukana whakai o le malo Samoa. Wa le whaikula utala ono. O le poko la wa ia le ta malo le ua le ke ka ia ngi Samoa. Ia lai whau o iatu ai le poto le malo. Whai atu le mlai valele. Mea uma le whau mai le malo. Le whau le poko. Le whaavai mai le poko. Ai ki ke e karaka. Wa ai o karaka ke e ngale le ki ke e atu le poto. Le ke te e atu tangata nei o tangata. O tangata la to tele o te ia se malo. A o lahe e te e ana o le poko. La ko ke le lo la ki ke e ia Yesu o Yesu o le poto. Le kakala moa i yang i le whamei. Na o iai ai le. Ai le foi le lalulangi. Nega ko fai kau ia ta upuna valore fata oto. Ko me fai upo sulu lua. O au o le poto. O au foi fa solo mai lalo fai mai. O au foi e li sili. Ai le fai upuna. O au e tupu uma. E pule tonu ai foi a li. O au e ali ai ali sili ma li ma fa masino uma o le lalolangi. O aia, o le poto, o le poto, o Yesu. Yesu ngā lea fa mai le lalolangi le amitanga. O Yesu o le atua le nā, o le poto. Lea la ua pu lea ne le lalolangi, le poto le lalolangi, le kaimile ngai pena o fai atu. O la fau mai e kula e pare malo. Ai ki ke e kangaka. Vai o kangaka ngai ki ke e ngale malo. O kangaka lo loku. Al mea whai a koi le whai mana mua atu le lotu. Ele o se malo ke viso le loku o le mea ngā le loku o le malo o ki Apollo. A o le malo le atua. Le ua i ka kou kaningei. O le malo le poko. Le ua whai ua i ele poko le narulangi. Le tausia tātou. Tausi tātou e le poto. Fai mai la e le poto le malo. Fau mai le malai valele, fau mai fale mai, fau mai fale a onga e fa onga ai a tatu walo ma tatu whanau. Fai mai wafu ma fai le malo, ma fa tu mai le malo. Ai ke e ako kangaka nei o le loko. Fai ako fai la kula epa e mai ia. E kipi mai ia teksi al malo, ai ke e mai fo ia kangaka loko ma fai fi awe muso e mai. Le manga o la tau e. Le fa ma awe la tau e ua la tau le mea lea o le mea lea. O le suluai. O le mea ave le malo. E ave o le malo suluai e le kipia i se loko. Le loko o le mea fai e kangaka e lo se malo ngau le atua. Malo le atua le poko. Le la e fau mai e kula. E pa le poko. Fa me le poko. Au mai mea le atua i. Mai le suluai. Ai mo musu le unga oi la ma le au fa mea. E ma ngau la kou e whawa la kou. Kata ia le wha mekala kuspa ia o lea la tau te tau whaoa le malo ke wiso. O tau whaoa. Le kau whaoa kaka ngai. Le malo i o loku. Me i o loku. La tau ia le tau whaoa le malo ke wiso. Le ke e ngai le ke e ngai malo. O ko vai o ke o mo me o loku ngai ke e i akula e pa. Ngai ke e le malo. E fai aku ka malo le poko e mai mea o mea mai i le malo. A ka ofi kaka a ki ke e mai kaka e musu e mai. Fai mai a wako o mea ave le atua. Fai le malo le fau e loku. Le se mea. Le se malo o fau o se loku. Malo ngai fau e loku. Ngai fau e la ko malo o la ko wame ko kingo. E le o mangu e skaka lau kele. Nga pau le mea ngai wako e kaka ngai pelo le mea ngai fai kaka. A fai ki fiola sau. Ya Yesu, fe Yesu le ale poko. O Yesu le i le poko le ka ia malo. Malo le lalulang. E ingi usila e Australia kaka nga ka ia pale mianga. Kaka nga kofi mai le tua la o kaka nga wala ko mo le poko. Le poko. O Yesu le poto, le poko nga le mema le lang. Le ala fau mai ele. Eska malo kula e pale malo.
A o fo ila inga mga o mia ta malo la ta tu la tu no sa mo ele o lava se ta ma ai ma e malo o ta pulenga la la lo lang o ko nga le me nga le peka lo lang o nga e fa so uma ma nga le peka lo lang ia kuper malo o nga e fa so ma ia kuper le malo ka kasi ai mai fa le ko le malo e va au nga le peka fa mai kuper e fa wali malo wa o ka fo nga o ka poko ka la nga le fa ia mai ia le la lo lang ako le fa so mai ku pe le lo lang a o ki kama ai no sa bo o ki kama ai no musila e o nga le pen ka le la lo lang e a mai ku pe fa wele malo ai ko kong ko kong le la fa isko ingo ko e pon me nga o la e o e alu kama lo o mai ku pe fa yele ai e fe como mui foi ka sa mo ma ke e ka sa mo ma ku mui la muy ala fa fo le poco le malo e le fa se vale se me fa le ka poco eu foi lá em New Zealand le foi fa le poco fa pegar foi New Zealand Australia o tu no o mare la loran o lai fa le ka poto o le poco o Yesu o yo ngar poco o le malo la le e ka ko ke mingi o le malo le poto o le malo ke viso ai la ko le femela ka la kuspaia o sa ili mo ma no nga o nga la e o ka ko sa ili le femela ka la kuspaia ta tu te o sa ili le ala va piapi ka ko ke mau le malo le a fai ke fia mo mia a lo su el poco le o uma tato fa na uma tato uma tangata uma te ola mai doa e alu lo e a onga su el poco le e mo el poco wa e mo el poco o le poko ka kausia oi kausia lo ainga kausia le no kausia la tunu kausia la langi le poko le oi o Yesu le poko le fa wo le tu la langi le mtanga ya le la fa mai nei la le poto i me fa a le ke e kwale va nga ia fa lo va ve ka ke e sa mo ka o fa do ko fa fia le nga malo ye fa ye loko o malo nga ve me kala kuspa yo malo nga e la to na le to fa o le malo ke biso malo ye loko le fa se e a ke ka fa me le malo ke biso ai le se malo ke biso fa we nga fe le malo nga fa nga le se mea ma paule me nga fa nga i kongo me nga loko nga le me le pepelo ma fai mai o Yesu ka ngare alanga ya Yesu ka langa le ko alanga ku ya Yesu ka muli fai mai o matou ne Yesu na matou fa mai Yesu ke le lo ko esa langa le ko ke le kadia el poco ko ke le kadia o den sa o yo el poto le ala ka usinga ka ko el poco ka mi ngai va kula la fa ka inga ne New Zealand ngai ele kai mea e whanga uma i fa finga i New Zealand. Se tama titi. Nga pa umar ka makiki lalo ka mo mai lo New Zealand kausi. E mo mua ka mo mai New Zealand iai ka makiki. Kere no ke minge pa ufia le kuperti ngā le whanga. I kongo New Zealand na tau. Whanau mai lo tama titi a apa mai lo New Zealand kausi. O le malo. Be ua whasela u el kuper ka makiki le whaka a whangau. Kamini ngā. Kausi a kwa oi ngā. O kan mi wa ya le o nga wo fa o nga fu o le malo ina e mo wa le bele e mo wa poko uma ka si o nga wo uma wa o nga uma nga ya o nga e fa nga nga ka mi nga ki fa nga nga na pa nga ka mi a be le wa nga o le malo ki pe le taxi o le malo o ku pe nga o le malo o ku pe so ki ka si nga mai nga ka ko ma fai ai mea uma le malo a o kai muli e koe mo mai lau fast coupe ko le mai lau tax le kipi o le malo a wa uma langa uma nga wenga wa uma fo ile malo si o wa uma lo malo si wa ile ko fe nga
Ia wa e pension. E kausia o le malo. Wa va o le maka ki o le alofa o Yesu. O malo malo si wa e o ngolima wa e pension. E kausi maya o ma ya la kupe ma wa la kupe. Asia. Na le kausia fa wa wa le upule ale tuang fa mai. E tausi o e le tua. E o ai e o ki kausia o e le tua. Wa vai o ko il maka ki o le alofa le tua. O ore le kami wa e anu wai wa eoki. Api o e kamu. A mai fo ele malo le pepe ka uma ia o ele wa oki. E mai o le malo le pepe oki. E sengi mani malo o ele wa. Kapsia o e ia makua i umano wana e kapsia o ele malo. Fa penga fo la Samoa le kami nge o Samoa. O lai i lano le o malo si kele son ka mau ainga. Ala ua o Samoa le mele wa ye pension ka makua. Kau singa le poko. Le ke fa mamla makulu malo le o te viso. Le tau sia nge ka ko waila ko le ka kia kau singa. Le kau singa malo le kau singa le poko le kau sia sa ka kai ko mo musila. E kau si mai ya o ke mi fa nga wa se yo o ke mi wa ka mo e palpala ngai kau sia o le poko. A o foi la ma. Wa sa ngia le poko fa ma. E ave ka ko. O inga sa ngia le tua. E ave ka ko e kausie ka ko lenga ka ko feo ki mai ko o ma ka ko mai mai ko o le menga a maka mai le langi la ave ngo mai do ka ko mai ko o fa mai lo a sa lo le tua le poko la le nga sa ngia fa mai le ma me sa ngia Yesu e o mai ka ko e kausie i lenga o le wo fa le ko ka ko o mai ka le ska ka le ma menga sa ngia Yesu ko mai Yesu o le fale mai, o le fo mai mo e mai. Le ala fai do e Yesu le fale mai. Le o mai kaminge o le fai e Yesu fale mai kau se ka kou. Fai fale a onga, fai mlewa lele, fai o me o wafu e feo ai ai. Fe a vea e o loa kausi ai a ma fau oi malo. A le ala ke le lopo a mea loku i e fai. Ko vaina ko i le se senga o le mea ko whakoi. E se le loku. Ese me ka ul malo ke viso. El malo nga ke viso. Le ala ke ngai na ka ia ma fai mai ka mai e fe au ma ka ngai. Fai mai loku. O i le malo ke viso. O malo le ke viso fe me nga fa ulo. Le se bea. Ngai fai mai aku ka ngai e lo. O i ko ke mangu ya fai ki fia ola mai lo. Aya o nga mai ka. Ore ave fare mai fai le malo. E vai la ko ye le men boli de le mangu yo le mea. Ai uma le ola ka ko mo le mea le loko. Uma ye longa ola. O ye marang fa nga, o ye marang ai nga ko ko i. Yo ke ko i le mea le. Ala fa se fa me o le loko. O le malo le tu. Ale ai do se malo nga le tu o le malo ke so le tu le fam kala. Le o kausia ka ko le kai ninge. So se mea ka ko ke fai. Se longa o kausi wa yo me le malo fa ko afai ke ma o fa se longa o yo me le malo fa ko afai. E se ala le o pule le malo ya ka ko. Mo pule le malo le o ke viso ka ummo le la. Ale la mai le lo ku fa mai o le malo ke viso le ai le se malo ke viso. Kai fa mekal kuspa ia o to wo sa ili malo, ai sa ili le ala va piapi. Longo vinga e ke alu ke makua e kinga inga ma ia e makua e al ke afu. E ke mau wale manguia, la manguia. E ke alu su e poko ia e mau, ai mau le poko. Ai mau le manguia. A le ala mi milo mai i se lo marki apolo mi milo ka ia fa mai. Bo mamau ke le nga me ke alu su e o kinga inga ke le o i. Sau i le mene la ko fa singo ku ya oi. Sa lo marki a pono mai kusi le ngo ye su lunga la papa e fa pipi i lunga fa sa. Ya wala au de ka o mai ala ko. Wa ba yo fe me ka kusu pa ia. Ngalo si kia o le ngo ye su e o mai ka ngaka. O le akula ngaka ngaka ko nga. O ko fa si o ki ai. Ko ngo loko.
Danga le malonga le tu le malonga ki Apollo. Le malo ke viso le kausia nge ka ko ke mi ngai. Malo le poko. O le poto. O le su le ka ko kala ngo le fa me kuspa ia le ka ko fa me o le poto. Me o ia fo ia tupu o tupu uma. O ia fo ia. E ali ia li sini. Le kupu o nge kula epa. Le fo ia ka ia finga nge yo te sita. Fa pega fo le pale bia Australia, le kupu ia. O le poko le ma fo inga. Le ka ia. Fa pega pale Peleskinga Amerika. Ngaka mare ka imalo. Ka ngaka popoko. Ele ni vale ka ngaka la. Ngaka popoko ka ngaka la ka kofi mai lang. La tau te ta ia malo. La tau te ta ia malo. E tau sia tato. Le kausia ka ko ka mi ngai. O kausia o selo. Le kausia o selo ko le kausia o malo. Ada la fe mai kama ye kong I de malo le ki Apollo. E o ko ka I. O ko le ka I le ka ka lo ba so le. Fa si o ke o ko kong nga. Ngai le mate yo lu fu ko fa ka ye fa po su lima. Nga ka ko fa ka we fu ba so le ka. E va ko ka nga fa si o ke kong lo. Ar ma lo ki so le. Le ka usia ka ko. Ma lo le poko. Le ki a ye fa mai. Ya fi manga o. Ki fia ai mai ki adu fere mai. Vai o ko le kele o ka kai fi oki mai kongo oro. O nga foi nga ko punga mai me ka o muri lua mar fe ka anga. I ko kongo me oro. O ko vai o ko le mele ko puma I. Le mele fe au muri lua le ki fa longo ye di. Le fi oki mai si fe au fi oki mai si fo finge. Fa do fa longo wa le fe au ma avele de ken ki o le oro. Yo se malonga o le atua. Ano lua whanonga wako, whake ale fi au maringu o, mongofo po whani me wale yo se malonga o le atua. Le ai, malo ke wiso o le poko, le kausia ka kou. Le pui puia oi. A yese me whare kong o le malo o saue, e kawa oi, pui oi, le wai ai leo me umo, sau ngia le poko, e pui puia tatou, le malo le ngau ke wiso. Leo tato ia I taimi nei. Pui a tatou. Ai le se me o foi le loko. O le loko ko ai ko e le mele kupu mai me mo le foi ka anga o muri lua fa so ka ngaka. Ko ai mai ka me ki o fio ki no ile ko ki ka lo ngai me foi ngai. E fio ki mai ka me ki lo loko. Ai se a. Ma kele ma ku le o ko mo le mele o foi kupua. Ai ki ai ka me ki le ka me ki le o le mele. Ole mea lofa mai le tua e ke alue ave o fa singo le ia ke wiso fe ke wiso fa singo le poko me nga le ave ka ku fa nga ule ila o e ave ia la ko mo ke wiso o ke wiso le poko e ese mai la mal poko la langi nge ke wa fa pe po la le poko le fa mai ku spa ia le vale le poko nga la langi le fa ia kangaka poko la langi le fa mai le tua o mai I su e poko su e la va piapi ko ke o ka ku a o mo war poko mo wa nga duenga fenga duenga e ai lo wafu a mele ku pu I le poko le ka le me ka le ku spa le poko la lang le fa ka ka I fa me ia ngale o mai ya ku sile ngo I su ku lunga la papa o aku ka fa valea nga mo le ko kupe ai ila ia ka nga afo ka ko vai ko le ka ki on bien fa ka ai fu e ka nga afo is ka la ke ki nga ka fenga ba ai ka nga afo ka nga vai la ka ko le ka ki on me le pepelo ki Apollo ka la fa ye menga e ala fa me ka la ku spa ya la fa ka mai le afia o ko ka ye fa ye me le Era mo kala ngwa kusa bom fa makala ku ya o mta watu ya tatou le me ta o le malo ke uso. Avela fa ngabda o nga. O ko wa yo ko ya ile mele kupu mai me meor ka mai kiki safa le wartele mfuka avale.
mafua mai wo ka o wifo le mene ku puale a wole ave ka me ke fasingo ya Yesu na le fo wo ka ave ifa me kana ka ye wo mai kusi Yesu lungo la papa ma kusi lungo la ko me na fai ma fa se ka ka fai mai o Yesu le wa kule ka ka ko o le mene a ko o le mene ele ai se Yesu ko o le mene bom no ke bongi mene ko fa me ka na kus pa yo o me ngofo de ki Apolo ko nga nga ku punga mai ai mo lu al fa ka anga fa so ka nga ko o le ro me ngara ko pu mai ko o le ro ko vai o ko me ko pu mai fa yani no ko fa ro ko fa pui ya fa a ko sia ba ave ma no loka ese la nga ya mio le anga fa yani no ko fa ro ko bo le fi a ma le fa finge ma fo mai sia se le me la yo au ngai la fa me kan ku spa yo sa ini le malo o Yesu o ya o le malo le poko le ave ka ku fa nga su e mo le poko o sa ini le poko ayo ka fa me ya no le o ko ma ku o wa ko ka mi ko wi fo nga ku pu le fa i ai ki ya ye ko fa nga wi la mene ku pu ko me ki nga va le ko me ki ko fa me ko me ki nga va le ko fi we fa ma fo ma nga le ki ya yo ko me ki ko ki ayo ko au ma il ku pu ala fa me kala ku spa ia a wa o tama tu sa monala fa me poko a wa o tama tu sa monala ma tu ele te ai le ma lo nga ke viso me kala ku spa ia ele sao ye ele me fai ko se odio nga sao ye le me nga poko nga la fa me kala ku spa ia le oranga ele ma fai se nga oinga nga oia le oranga ya oi ya fai ke mo por poko ele me fai se nga oi le me nga lo ma vo fa ai ma fai ki a poronga nga oia ku pela le fa puku o ku pe fa puku me fai ki a poronga a mo wanga poko nga ka usia oi o poko nga le aulo nga mare pe ninga mare aulo nga mare o nga me kala Yesu o le oara nga ele sao iso monga o le poko ele o ba ku fa puanga nga ya ka ko matua o ma kele o ko ifa ku pua mo au mo ku pua ai ki ya ele me ko kingo nga mai ele tu o le me alofa ba mai ele tu e kango kausi so me kala ku spa ia o fa na o ufa na fana I limorto e fanga ku ngai la fanga o mangu ia luma nga ai le o lo ko ya I le fanga na me le ku pu mo ko ai o me o ko me kiki le nga wenga le ka asolo no korte ma fu mai wa ma lu ma ku o ifo ku pu ai ki ya ila ki ke ka mo fai ave ka me le fa ko mo ka ma wa ka ma ave ka ma fa singo ya Yesu ai ko ave ko fa ga ia me ya la le ku ma le le ko ka ai ko mo lo ku le ku mai me me nga fa me kala ku spa yo ngai fa yo ko me nga la ngor ku ka ma ole o ki Apolo ya foi ga le ku mai me nga ya ko la ngor ku fa ya me ngai fa yo ku ka ma o ki Apolo me foi ga le fa yo ko mo lu mo fi ka anga la ngor ku ka ma o mo lu mo fi ka anga o le ga sana alka ko maka upu marka ko fa ma manga le o le malo ke viso ya vai ya ko le se malo ke viso se lo le ai el malo ke viso le poco ya la wa tatu ya termine nei pe no foi atuda na lu lo Yesu fo me Yesu au wa ko yo salema au wa ko se ko e fio mai se sau sa lo Yesu sa lo le nganga le fa mai lo mole to yo lo la ia o to o le mala malama o lo o ko o le mala malama le la lang o le va ku mala malama nga la mala malama ka wa ku Yesu la lang o ia te o lai o ia ke sa lo ko ai o ia ke malo lo ai
Ale o malolo e kako mamai, kako o sa ngia i sule. Poko le kako ke o ke malolo pe kako mamai. Ale fai ka mai ya mele con i pelo la come pelo i fai. A mamai fa mai chau so fa malolo. La fa malolo. Fe le sule fa malolo con. Ya i sule i fa mai. A mai o ma fa mai kala i su o le mai, per fo mai mo e mamai. Ko inga. Le fa malolo ngale wo yai. Le nganga le nganga le poko. Fa malolo ngale fa malolo e kako i. Ai o ka o fe me fa malolo ko ngolo. Ya vai o ko finge le ngoki mai la ka mai lunga. Deng abe fo ya mai kula fongo. Amai ko ngol malo se fa. Se loka i fa sala. Fa valvalea. Nga vai ko mai ka ma kiki a fe me se ka lo fa malolo, fa malolo. O vai ko mo ki wa. Ngai wa ngoki ko me kiki o la ka. Ala se me ko mo ngai me no ole o sa ngia ne tu me ia. Be o sa ngia Yesu le poko. Le fa mai le o mo sa ngia Yesu me yo. Ka poko ia o ia ne sa ngia Yesu. E o ka ko si i ka ko ba ma. Ai o ka ko i fa me ka ko mo ma i mo yo fa malolo ko ngol mele. So. Ai se o ki mai ka nga. Ku punga mai ngan me ka ul. Ang sana. Yo fela nga ile mano ke biso. Ol mano ke biso ke sa ke ola ai ma sa loko ai ma fi ai ma kausi oi. Le ka ko ke ola ai, po vai o ko ia. Le ka tu te ola ai, tau si ta tau le malo. Le malo ke biso. Fe ke biso, o le poko. Poko nga le fai le tu le lang. Le o ye ka ko ke minge le poko le nga Yesu e nga mai lo nga le nga le poko. Le la o tau si ta tau le poko. Le la lo langi le o ye ta tau le langi le poto. La lo langi o ke biso. Le o tau si ta tau. Ai le se mi ka o se malo ke biso i le o ka ko falo. Ku ese ale malo ke biso. O ese me ku le lo le me e fai ka a fai sa lo ke alwa e fai sa lo. Ka o le tua. O ka wai o ko ka ki o mele kupunge. O le alo lua le o le sanga ruenga fai le ro. Ia o ko nga ka ave kupe. Ala fe me ka ku spa ia o sa ili. Sa ili le ala va piapi. Le ala va piapi. Alu se emo ko e ki nga inga. Alu se emo ko e ma o sia ai mo le poko. Ai mo wanga le menga. Ia ko mo le aulo fe me ka ku spa ia le aulo silia ku nga le. Aulo le la. Le poko le nga, ai mo wanga le poko. Ia, le poko nga kausia oi. Kausia lo wa inga mana whangau. Leo oi le poko ia te oi le kongu i. Me mai ia, e leo fo i le poto ia te oi. E whaamamalu, whaauta ia te oi, ma le poto ia te oi. Ni ki ofa me kala kuspa ia leo i ova i lo urufafu ma lo urufani. Aisea. Ia wa ka lia Yesu lea le poko. E ke fiu su e Yesu kongu i loku pawal meanga i kongo loku nga le kingi. Nga le kingi ka ngaka meanga i. Nga le ingoa Yesu nga i nga o alalanga nga le suafa nga le ingoa Yesu. O Yesu le i le poko. Le o ma sa ngia Yesu mea uma mo kakou. Nei se mea le sa ngia le uma sa ngia Yesu mea. Ka mea le kongu i. Nga le ingoa Yesu le i. Le kapka le ngoa i vayaso lea. Ko fiku ka ngaka ka maloloa o i whawhinge. Kasi al me mga o i mga ka ofi le. Le ingoe, kasi ka ngaka ka ofi le ingoe. A ko fiku whawhinge ngana ko ka ofi le ingoe o Yesu lea ka ngau e ka le sia maloko. Nga le ingoe ala i le po i la ko mea. A le ima se mea kongo mea i kongo meo ke mongi me kongo meo pisingisi mea i whai kongo ngā sue ngā. Sue nga kupera uri inga. E ala wai whanongo mai. Mai whafonga mai kai auru ngi. Ala maalo nga ke wiso. A whaila e kifia mga o e kifia ola le ola e whababau. Ka lia Yesu. Poko nga. O Yesu nga o le poko. A vera whangau bia onga. A e fia mga o manguia lo a inga mga manguia lo mga o lo whangau. A vera whangau bia onga.
o le malo nga ke wiso ele se malo ke wiso loku mea nga o pisigisi ka ka fi fa ya sa loku ke alua o fa sa loku ko sile ngo e su ngo la papa ya su e ya kupe al mele ke ma waile le manguia o le poko o sa idi le poko o nga le poto le na o Yesu le nga ya o le tato ka fa malmbanga nga le malo ke wiso ya wa fa fonga mai sa mo e le o se malo ke wiso se lo o le malo ke wiso le poko le kongu i na fionga le atua le na a mata fau e le atua le langi le poko nga le o i ka ko ka mi malo nga ke wiso ya man malo ki apolo le ka ki esa i malo ki apolo lok me ka lok me nga malo nga ki apolo ya o tato fa malo si na ma tau fa mal manga nga o le malo ke wiso ya se tato tunu ya fa o fa fonga mai a vela fa ka da o la o nga e manguia tato pe a mo na fa nga poko ma na ka mai ai le mo ka ko se poko ko se lo mo pa le me nga o ka loko nga le ave la ko ave o mai la ko wona ma la ko kupe ma me o manga ave o mai o le me ka o po a tato ta upuna ni taia ya alo famia le tu o tato o no sa mo pe no faiatu talo i fo mo tato pa le mia o ia le na tof mai le lang o lo ia le poto o ia na o mau le poto na te ia tato malo fa pe na fo ni sina nei atinu o ma fe la wana te fa fonga mai talo i fo mo lo ta ina tato na mai te ia tato tangata a tato ta puna nei ta ya o tato pa malo sila ya ano fangia ne tu alo soifua sa mo ama tato ainga wainga mala fanau to asino lo fanau de me la ye ke wiso o wa fasingo lo fanau me kupua ma me fai kangaka fasino lo fanau ile upu le o Yesu o le upu mena na liutino tangata mai le upu o le upu o le poto o le loko o le me fai kangaka o le poko o le me mai le langi o le loko o le me fai kangaka ale tato fa malo sina le tai au yo fa mania tele le tua i te o sa mo le tai au ya soifua mai manuia